E schietbaan nobo di Cuerpo Policial ta asina cu e schietbaan ta un di e proyectonan cu a wordo institui den cuadro di e FDA. Tabata tin diferente proyectonan cu nos tabata bezig cune algun aña caba y mi ta contento pa mira cu awe Nos por conclui cu e comienzo di e schietbaan cu tambe ta un un di e onderdeelnan hopi importante pa nos cuerpo, pa nos tin un schietbaan cu ta voldoet manera nan ta bisa na e eisennan moderno cu exigencianan cu ta wordo poni pa tipo di canchanan asina. Dus mi ta kere cu e set aki e cuerpo policial por ta hopi orguyoso di tin un cancha asina. Mi ta spera cu nos lo haci hopi bon uso di dje den den futuro y manera bo sa esaki ta un di e exigencianan pa bo bira polis, bo mester sa con pa domina e arma di candela y mi ta kere kinan tur e instruccionnan ey lo wordo duna. Mi ke hasi uso di e oportunidad aki tambe pa gradeci e team di proyecto cu a traha pa realisa e proyecto aki. E no tabata un trayectorio facil mirando cu bo mesa e ta algo ta hopi complica pa bin cu un cancha e no ta solamente poniendo un edificio cu dos cancha pero bo tin cu tene cuenta cu hopi facetanan y mi tin cu bisa mi ke gradeci tambe e Marina Real cu a asisti nos den esaki y cu ta awe cu nos por ya den futuro conta riba un un cancha cu ta Manera mi a bisa ku ta kumpli ku e eksigensianan di awendia. Mi tin ku bisa esaki ta un vooruitgang enorme si bo wak solamente e tereno ku nos tin na nos disposishon ku nos por amplia. Manera mi a bisa e no ta solamente ta bin bin un kancha, dus awoki nos lo bin solamente ku un kancha di tiro pero na dado momento nos ta breid uit ku lokual nos ta yama un oefendorp. Unda bo por traha manera un town chikito y laga bo hendenan train cu arma di candela cu train diferente proceduranan. E keinan tambe por haci uso di e facilidadnan aki y diferente unidadnan special por bin haci uso di e facilidadnan aki.